Haia, Mara dwi a fi fydd cadeirydd yr aelwyd am Lenni. Smai, Ioan dwi a fi sy'n arwain y cor merched Lenni. Helo, ychydig fi a fi fydd yn arwain y cor bechgyn Lenni. Celt dwi a fi fydd arweinydd y cor cymysg yn aelwyd JMJ blwyddyn yma. Dwi'n gobeithio croesawu gymaint o aelodau hen a newydd o'i gilydd. Mae'n groeso unrhyw un muno, diolch bwys os ydych chi ddim yn gerddorol, diolch bwys os ydych chi methu darllen nodyn hyd yn oed. Wedi cor yn ddim byd serious ac yn bol mae o, jyst yn gyfle i chi ddod i weld eich gilydd ac i gamu pyn bach. Ffordd dda iawn o ddod i nabod pobl o fewn UMCB. So mae'n ffain o brofiad sydd â chi, mae croeso unrhyw un ymuno. A jyst yn gyfle gwych i chi gael chydig o oriau allan o'ch wsos i jyst ymlacio a mynegu'ch hunain yn gerddorol tra yn joio'ch hunain. Bydd gennym ni ryw fath o gymierdolig, dydyn ni ddim yn siŵr eto sut dyn ni'n gynnal o, efallai ar y we, a yn yr un modd yr ymarferion, dyn ni'n aros i gael clywed os fyddwn ni'n cael cynnal nhw efo'n gilydd neu fydd o ar y we. Ond diolch bwys lle fyddwn ni dal i gael hwyl, pawb yn joio, pawb yn dod i nabod i gilydd. So, ideal ne, don't cloud, okay?